Tatlo. Grabe ha pawis mo. Tama yan. Oo, lumalabas sa likod, no? Oh, ha? Oh, ha?